Helo, a chroeso I sgyrsio. Just cyn ni ddechrau rando I y bodlediad yma, fi jyst moyn esbonio tipyn bach o pwy fi'n siarad gyda. Felly dros y benod yma, rwy'n ni'n siarad gyda myfyrwyr o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A be mae Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn neud yw, maen nhw'n gweithio gyda'r prifysgolion, universities, sefydliadau addysg bellach, further education institutions, a hefyd darpanwyr prentisiaethau, apprenticeship providers. A maen nhw'n gweithio'n gyda'n gilydd I gyfynnu cyfleoedd astudio trwy'r gyfrwng o Gymraeg, so they work together to increase study opportunities for students through the medium of Welsh. Ges I lot o hwyl, roedd yn hyfryd I siarad gyda'r myrfyrwyr o Gymru. Felly, dyma'r y benod. Siamai a chroeso I sgyrsio, a heddi dwi'n siarad gyda 3 person, Mirain, Lily a Jacob. Siamai guys, sut mae pethau? Helo. Dwi'n iawn, diolch. Fab. Dwi eisiau gwybod fel ble yng Nghymru chi yna hyn o bryd. So, Lily, ble wyt ti? Dwi'n dod o bentref Lydyston yn Sir Benfro. Mae'n pentref bach. Yes, I'm wedi clywed o'r y pentre ti. Jacob, Mirain, dych chi wedi? Na, di hyd. Na, dwi heb di clywed o hwnna. Yeah. Pentre bach iawn yw e? Dim Gymraeg a pentref bach. So fel pentre gyda mwyafrif o bobl sy'n siarad Saesneg? Yeah. Cool, fab. Jacob, ble wyt ti? Dwi embyddo mewn South Wales, yn y Valleys. Ond dwi wedi tyfu lan mewn pentre bach hefyd, ar y mwyafrif o pobl yn siarad Saesneg. Ble? Beth ydi enw o'r pentre? Enw Llanelli Hill. Mae'n agos I Abergavenny. Oh, cool, nice. A Mirain, beth amdano ti? Dwi'n dod o Rhuthun. Dwi wedi byw yma ers o'n I bywyd I gyd. Ac mae rhan fwyaf o pobl mae fatha lot o iawn o bobl yn siarad Cymraeg yma. Dwi osod I siarad Cymraeg yma yn tyfu fyny. Si ysgol gynradd Cymraeg yma. A mae'n lot o bobl siarad Saesneg hefyd. Dio ddim fatha'n really Cymraeg, fatha ardal Gwynedd o stwff, ond mae'n dal lot o bobl siarad Cymraeg, fatha mae cymdogion fi gyd yn siarad Cymraeg yma. Wyt ti'n dod o teulu Cymraeg? Yndw, mae teulu fi'n andros o Gymraeg, oedd dat yn byw ardal y Gorllewin yn Gwynedd yn tyfu 30 mlynedd, a nhw'n symud I fama pan o'n i'n di cael fy ngeni, a mae mam yn athrawes Cymraeg, so maen nhw'n really Cymraeg, Mae'n diddorol. Dwi'n dod o pentre bach rhwng Caerdydd a Chasnewydd, a nes I dechrau dysgu Cymraeg pan es I brifysgol Aberystwyth. Falle mwy fel Lily, achos Lily ti di bod I ysgolion Saesneg fel fi, dwi'n credu. Yeah. Dwi'n mynd es I ysgol gynradd Saesneg a uwchradd, ond dwi'n just dwlu Cymraeg a dwi'n astudio'r Cymraeg nawr yn y coleg. Mae'n really cool. Lily, wyt ti wedi tyfu lan hoffi Cymraeg? Wel, yn ysgol gynradd, dwi'n ffeindiais I Gymraeg anodd achos roedd diffyg o Gymraeg yn y cymunedol a'r teulu. Ond pan es i'r ysgol uwchradd, mwynhais I Gymraeg ac eisiau gwaith ychwanegol. So dwi'n angerddol iawn nawr a hoffwn I addysgu Gymraeg yn y dyfodol. Felly dwi'n just mwynhau Gymraeg a dwi'n eisiau I dod yn well, do well gyda'r fy astudiaethau, Oh, cool. Diolch am rhannu. Mae'n swnio really dda. Jacob, beth amdano ti gyda, achos es ti ysgolion Cymraeg, Sut wyt ti'n teimlo gyda'r yr iaith nawr, neu pan rwyt ti'n tyfu lan? Wel, pan oedd yn ysgol, roedd ddim, roedd ddim eisiau Cymraeg.
Mae'n swnio'n like odd, but neb yn siarad Cymraeg yn ysgol Cymraeg. Achos mae'n Ie. ddim yn cool pan it's like 12 neu 13. Ond nawr fi wedi gadael ysgol, dwi heb cael o siawns i siarad i iaith dwi eisiau. Fi wedi realise bod mae'n important i fi. Ie, dwi wedi cwrdd cwpl o pobl fel ti, lle maen nhw wedi gadael, maen nhw'n dod o'r ardal Saesneg, a pan maen nhw'n gadael yr ysgol, maen nhw'n actually colli'r iaith fel to miss it, not to lose it. Fi wedi cymryd very mantais. Achos wedi cael y cyfle i siarad fe llawer yn ysgol, ond ers i adael ysgol yma yn coleg, dwi'n gallu siarad efo llawer o pobl. So dwi eisiau siarad fe mwy nawr. Diolch, Jacob. Miraim, obviously mae'n sefyllfa wahanol gyda ti, achos ti'n dod o fel teulu sy'n siarad Gymraeg, ond beth oedd yr agwedd yn yr ysgol? Es ti ysgol Cymraeg neu dwyieithog? Achos fi'n gwybod mae gallu bod bach yn wahanol, ie? Wel, ie, yn yr ysgol gynradd, eisiau ysgol Cymraeg, achos o gen i fatha ysgol Cymraeg a ysgol Saesneg oedd yn fel connected, ond ni ddim yn rhannu ysgol. A wedyn, o pawb yn dosbarth fi yn ysgol gynradd yn siarad Cymraeg, ond yn neb yn siarad Saesneg am ei gilydd. A mae Cymraeg jyst fatha, oedd yn dod yn hawdd i ni gyd, ac o'n i gyd yn caru siarad am ein gilydd. A wedyn yn ysgol uwchradd, o'n i mewn ysgol cymysg, so yn y dosbarthiadau Cymraeg a dosbarthiadau Saesneg, ond sy'n rhai Cymraeg yn ei pob dim trwy gyfrwng Cymraeg, a Saesneg yn ei pob dim yn y Saesneg, ond sy'n nhw'n cael gwersi ail iaith Cymraeg hefyd. Ond oedd y Cymraeg i gyd mwyafrif o'n i'n siarad Cymraeg, sy'n rhai pobl fatha ddim yn cryf yn y Cymraeg, neu ddim yn hoffi, ddim yn meddwl mae'r Cymraeg yn cool o stuff fel yna. So sy'n nhw'n dal yn siarad Saesneg. Ond oedd y pobl fel iaith gyntaf fel fi, bas yn siarad Cymraeg, gyda eitha lot yn ni. Ac yn ysgol uwchradd fi, fatha, oedd mwyafrif o blwyddyn fi yn Saesneg, fatha ratio mwy o Saesneg a Cymraeg, ond o rhai blynyddoedd eraill yn y ratio mwy o Cymraeg yn y Saesneg. Ond o'n i wastad yn siarad Cymraeg o ffrindiau fi. Mae Cymraeg wastad yn teimlo'n gartrefol i fi. Mae'n diddorol. So beth digwyddodd pan... Achos os rwy ti'n gwmpas pobl sy'n siarad Saesneg a ti'n siarad Cymraeg, ges ti fel, I don't know, looks rhyfedd neu rhywbeth? Neu were you like seen as being different? Beth? Ie, rhai bobl, dweud ni'n siarad Cymraeg neu rhywbeth o pobl jyst fatha dim, be ydych chi'n dweud o stuff neu hwyl o ben y geiriau neu beth, achos ti'n fod y llythran a maen nhw fatha a stuff a dyn nhw byth i glywed nhw blaen a maen nhw fatha, be ydych chi'n dweud, oedd yr Saesneg wastad neu hwyl o ben y Cymraeg a stuff yn ysgol uwchradd ni. So dyn nhw ddim yn gwybod unrhyw beth gyda Cymraeg? Dim really. Ond nhw'n mynd ymdrech o gwbl i fel, ond nhw'n meddwl oedd yn weird. Mae'n diddorol. Okay, iawn. Achos ti'n reit ar y llinell, ie? Ie. Rhyl, well. Dwi'n wan, achos dwi'n mynd i coleg yn Wrexham. So, mae'r rhywun mwy mewn... diddorol. Diolch. Mae'n diddorol iawn, achos mae fel cefndir ni yn wahanol iawn. Mae'n really ddau kind of cymharu a trefnu hynna, dwi'n credu. Lily, oed ti'n siarad Cymraeg tu fas o'r dy dosbarth di? Oed ti'n siarad gyda unrhyw ffrindiau yn Gymraeg? Dydw i ddim yn siarad gyda dy ffrindiau, achos mae nhw'n yn siarad Saesneg, ond dwi'n cael a few ffrindiau sy'n siarad Cymraeg. Ond but dwi'n meddwl bod siarad Cymraeg yn sgil defnyddiol ar gyfer y diffodol, felly hoffwn ni siarad môr gyda'r fy ffrind neu pobl eraill. Gobeithio pan ti fynd i y brifysgol, bydd mwy o siawns i ymarfer a siarad gyda mwy o bobl, really. Achos dwedais ti mwyn mynd i Gaerdydd neu Aberystwyth dwedais ti, ie? So, siwr o fod ar ôl yr ysgol, ti'n gallu cyrraedd mwy o bobl lle ti'n gallu ymarfer gyda. Jacob, beth amdano ti? Achos ti'n nabod llawer o pobl sy'n gallu siarad Gymraeg, ond falle mae'n gallu bod anodd i newid yr iaith os ti wedi tyfu lan trwy'r Saesneg gyda nhw. Beth wyt ti'n feddwl? Wel, dwi'n dod o teulu Saesneg a nhw ddim
Fi cael da chwarae, ond ni'n gallu siarad Cymraeg, ond ni jyst yn siarad Saesneg, oherwydd dau rieni ni'n gallu. Ond... Wel, dwi'n siarad efo pobl yn y coleg sy'n ddeio efo pethau Cymraeg, ond na ddim llawer. Wyt ti moyn? Dwi eisiau, ie. Achos llawer o ffrindiau o coleg ddim yn gallu siarad Cymraeg, so ddim yn really gallu siarad i unrhyw un arall trwy'r iaith Cymraeg. Achos ble oedd ysgol fi, roedd yn yr unig un yn y ardal, a roedd i angen bod yn y bus dros awr, i cael i'r ysgol. So, mae llawer o pobl yn dod loads of areas, a achos mae pawb yn byw, I was going to say, nhw'n byw mewn loads of different areas, ti ddim cael un contact. So, mae'n anodd i cadw mewn cysylltiad efo pobl o'r ysgol, ti ddim, achos nhw ddim byw mewn ardal fi. Yeah. So, ddim gallu rwy'n siarad i unrhyw un arall mewn y Cymraeg. Wyt ti moyn fynd i brifysgol? Ie. Wyt ti moyn aros yng Nghymru neu fynd tu fas? Dwi'n apply am rai mewn Caerdydd a Swansea. Yn fy mhrofiad i, dyna lle dechreuais i dysgu Cymraeg, so mae'n hawdd iawn i cyrraedd llawer o pobl sy'n gallu siarad, sy'n dysgu. Ym mhob coleg maen nhw'n neud fel cymdeithas hefyd o siaradwyr Cymraeg, so mae'n gallu bod mwy o siawns ar ôl yr ysgol os mae'n neud sens i cyrraedd pobl newydd hefyd, o pob le fel Sir Benfro, fel Gogledd Dwyrain. Gobeithio ti'n gallu ffeindio pobl fel na yn y dyfodol. Ie. Mae pobl yn mynd i universities mewn cities. Yeah. So mae mwy pobl yn traflo pobl o llefydd gwahanol, so mae'n mixture o pobl, so hopefully. Yeah, gobeithio. Yeah, cool. Diolch. Mirain, beth amdano ti? Wyt ti'n fynd i brifysgol ar ôl coleg? Yndw, dwi'n meddwl am mynd i Bangor, so mynd i Fangor, so fe hwnna'n andros o Gymraeg. Yeah. So lot o bobl, a fyddai'n cael neud, dwi eisiau neud dysgu, so fyddai'n cael neud hwnna gyd yn Gymraeg. Iawn, oce, so ti'n astudio trwy'r Gymraeg, ie. Gymraeg i gyd, ie. Ie. Oes ffrindiau ti mynd i Bangor hefyd, neu wyt ti mynd ar dy Cwpl o ffrindiau. Mae lot o bobl hefyd yn offi mynd i rhywle rili bell i ffwrdd. Os maen nhw'n, achos mae'n rili agos i fi Bangor, mae'n fatha awr i ffwrdd. Ie, mae'n eitha agos. Ie, felly mae'n lot o nhw eisiau mynd i fel, os maen nhw'n mynd i Cymru, maen nhw eisiau mynd i Caerdydd. Mae'n ambell i ffrind eisiau mynd i Aberystwyth. O chwaer fi'n mynd i Aberystwyth hefyd, yn Pantcelyn. Ac, ond dwi'n nabod lot o ffrindiau ardal fel Porthmadog a Criceth hefyd. Ac dyn nhw ddim eisiau mynd i Bangor o gwbl, achos mae'n andros agos. So maen nhw eisiau mynd i rhywle bell, fel Caerdydd neu rhywbeth. Pam oedd ti moyn fynd i Bangor, te? Dwi'n jyst yn rili hoffi'r ardal. Mae gennau tŷ yn Criceth yn Gwynedd, a dwi'n hoffi fatha yr ardal yna i gyd, fel Criceth Caernarfon yn Bangor, a dwi'n hoffi fe'n Cymraeg dio, dwi eisiau gwneud lot mwy o ffrindiau Cymraeg hefyd. Ie, bod o teg, ie. Dwi'n hoffi fel cadw'r Cymraeg. Mae'n reswm dda. So, nes i aros ym Mhantycelyn pan es i Aberystwyth, a roedd y profiad really helpu fi gyda Cymraeg. Nes i really dysgu llawer trwy'r Pantcelyn. I Jacob a Lily, Pantcelyn yw neuadd Cymraeg yn y brifysgol. So mae'n 250 rooms o pobl sy'n siarad Gymraeg. Mae'n lle really dda. Chwaer fi'n rili hoffi o. Dwi wedi bod yna i gweld hi, a dwi wedi aros yn yr stafell lle. Mae'n rili hoffi o'n Pantcelyn. Oedd yn rili hwyl fyd, a pawb yn siarad Cymraeg. Ie, a maen nhw wedi wneud fel refurbish nawr. A pan es i yna, oedd bach yn hen, ond iawn, ond dal yn hwyl. Okay, fab. Well, gyda'r Cymraeg, obviously, it's a bit of a simple question, ond i fi mae'n eitha nice i ofyn pobl. Ond oes unrhyw, oes hoff gair gyda chi yn Gymraeg? Jacob, oes gair gyda ti? Mae'n classic. It's a classic. Pop-di-ping. Ond sneb yn actually ddweud pop-di-ping, na? Yeah?
Wyt ti? Dwi'n really loads o pobl dwi'n Popty Ping. Mae dad fi yn, achos mae dad fi lysi mor Cymraeg, mae'n gwrthod dyd fatha microwave a stuff. Mae'n gwrthod dyd unrhyw gair Saesneg. No, mae'n just so fun. Like, just like, oh, check it in the Popty Ping. Ie, wan y teg, ie. Mae yn y classic fel pob tro os ti siarad gyda rhywun o Loegr, mae'n fel Popty Ping's microwave, isn't it? Yeah, you're like, well, apparently. Cool, diolch. Lily, beth amdano ti? Dwi'n hoffi Gydi Hw a'r Pila Pala. Ie, mae'r geiriau dda. Mirain, ydych chi'n dweud Gydi Hw a Pili Pala yn y gogledd, neu ddim? Ynden, da ni yn. Ond da ni'n dweud... Dwi'n dweud Pili Pala lot, ond da ni'n dweud fel Tyllian. Sillian? Tyllian yn lle fel Gydi Hw. Ond o'n i yn dweud o, cos o mam fi arfer dweud o fi'n tyfu fyny, ond dwi'n really dweud o dim mwy. Oh, nice. Sillian? Tyllian. Tyllian, Tyllian. Wahanol. Mae'n nice. Achos mae fy geiriau fel Fox yn wahanol yn gogledd a y de, ond sa'n coffi nawr beth ydy'r gair. Da ni'n dweud llwynog. Llwynog. Jacob? Dwi'n dweud llwynog hefyd. Cadno. Dych chi'n gwybod y gair? O ie, dwi'n clywed yn Cadno. Cadno. Cool. Gydi Hw a Pili Pala, classics hefyd, dwi'n credu. Geiriau nice. Mirain, beth amdano ti? Dwi'n gwybod pam, ond mae hoff gair fi ydi teisen. Tha gair arall am cacen. Dwi'n jyst yn hoffi'r sŵn o fo. Ydyn nhw'n dweud yn Gogledd Cymru? O'n i'n meddwl fel gair gorllewin oedd e? Ie, wel, mae lot o bobl yn dweud cacen, just cacen, ond o fi jyst wasad yn dweud teisen pam ni fach, o'n i'n lyfio'r... Dwi'n gwybod pam, o'r eich o fi wedi darllen am yn stories a stuff, o'n i'n wasad yn darllen storiau, so o'n i'n cael geiriau fatha bob man yn Cymru. Teisen a paned. Ie. Neu disgled yn y de. Ni di siarad am fel os Cymraeg yn cool. Be ydych chi'n feddwl gyda fel pethau fel Hanch a'r pobl sydd ar, TikTok a... Be ti'n feddwl mae fel social media wedi helpu Cymraeg yn edrych mwy cool, achos pan o'n i'n tyfu lan, we didn't even have YouTube, kind of thing. So, like, mae'n wahanol, ond dych chi'n ddilyn pobl sy'n defnyddio Cymraeg ar social media a stuff? Jacob? Yeah, dwi'n like, follow Hanch a Ellis. Ellis. Hilarious. Ellis Lloyd-Jones, yeah? Yeah, maen nhw'n like, o Caerdydd neu rhywbeth. Mae'n really dda. Mae'n neud lot o pethau ddoniol, dwi'n credu. Lily a Mirain, dych chi'n ddilyn Ellis Lloyd-Jones ar... Ynddo. Yeah? Lily? Yeah. A dych chi'n ddilyn unrhyw un arall? Mirain, o'i ti? So dwi'n dilyn Megan Fflyr o Gaerdydd a fel, mae'n hogan ar enw Edith, Mair ar Instagram a stuff, dwi'n hoffi dilyn, a maen nhw'n really Cymraeg, ond maen nhw'n neud fel cymysgedd o pethau Saesneg a Cymraeg. Nhw fel influencers, so fel, neud fel vlogs a colir a stuff. Mae'n really nice achos, os ti'n siarad Gymraeg, ti'n dal gallu neud pethau yn Saesneg, maen nhw'n gallu creu pethau yn y ddau iaithoedd, really. A dwi'n just yn dilyn Hanch, really. Mae Hanch yn really dda. Diolch. A Lily, beth amdano ti? Wyt ti'n dilyn unrhyw un arall neu unrhyw un debyg i Mirain a Jacob? Dwi'n dilyn Ellis a'r Megan. Hefyd Amer Davies Rani. Mae un ar S4C ar TikTok neu fideos, a mae'n hybu'r y iaith. Mae un yn dod i'r coleg i siarad gyda ti am yr iaith Gymraeg. Oh, fab. So, mae hwn yn cool. A dwi'n credu dyna beth sy'n really nice yng Nghymru. Achos ni'n byw mewn wlad bach iawn. Os ti'n ddilyn rhywun fel Ellis neu pobl eraill, ti'n actually gallu cyrraedd nhw hefyd a bympo mewn iddyn nhw a wneud siarad gyda nhw yn yng Nghaerdydd neu yn yr ysgol a stuff. Mae'n actually nice yng Nghymru fel na. Wel, gyda fel, TikTokers a influencers a stuff, beth am fel podlediadau? Ydy unrhyw un yn rando i unrhyw podlediad yn Gymraeg neu Saesneg?
Dwi wedi gwrando ar cwpl o podledau ti, a yn Saesneg, Jazz Thornton. Mae'n iechyd meddwl influencer. Oh, cool. What a teg. Beth ydy'r enw eto? Jazz? Jazz Milton? Thornton. Jazz Thornton. O, mae hyn yn pwysig. Mirain, beth amdano ti? Dwi'n really gwrando lot o podlediadau. Dwi jyst yn y Saesneg yn ar y Gymraeg. Dwi jyst yn gwrando ar fel cerddoriaeth rhan fwyaf o'r amser. Dwi'n yeah. gwrando ar cerddoriaeth Saesneg a Cymraeg. Ddau. Dych chi wedi cael dy Spotify Wrapped chi eto? Yeah? Oh, do. Yeah, oedd yn diddorol. Mae'n wastad yn diddorol i weld faint ti wedi gwrando i unrhyw artistiaid neu album. Ie, oedd fi'n dweud bod fi wedi gwrando blwyddyn yma i fel 960 awr o Spotify. So mae hwnna'n dod allan fel tua 2.5 awr o Spotify dydd. Wow, what a teg. Mae'n impressive. Dwi'n cael panic for real. Dwi wedi cael straffu lot o amser. Nes i, well, there's one band in particular, dwi wedi rando iddyn nhw, 2,300 minutes of one artist, ond i'n eitha sioct i gwybod hynny. Ond ie, diddorol. Beth amdano ti, Jacob? Dwi ddim yn cael Spotify. Oh, is it? Oh, fair. Dwi'n gweld albums on Apple Music. Oh, iawn. Okay, cool. Ydyn nhw'n neud unrhyw beth debyg o gwbl? No. Dwi'n meddwl na. No. Oh, okay, fair. Dwi'n just gwrando i Bruno Mars a Adele ar repeat. Yeah. New album out or Adele. Yeah. Oh, mae'n cool. Lily, beth amdano ti? Wel, 9,100 ar 101 mynyddair ar fy arlunydd gorau ydy Dodie, Madness, Adele, Ed Sheeran and Queen. Oh, cool. Bach o mix. Yeah, mae'n cool. Oedd un o top caneuon fi'n haf 2013. Dwi'n bos da chi wedi clywed o? Fleur de Lis. Ie. Yeah, can dda yw e. Ie, hwnna di un o hoff caneuon fi'n y Cymraeg. Ie, dwi'n hoffi can na. Dych chi rando i cerddoriaeth Cymraeg? Dwi'n caru cerddoriaeth Cymraeg, lo fo. Nes i fynd i weld un band hefyd, Candelas. Maen nhw'n cool. Mae un o hoff caneuon fi gan nhw di Llwyth ar Gwn. Hwnna'n un o hoff caneuon Cymraeg fi hefyd. A dwi'n really hoffi yr can yn ôl ac ymlaen. Ag Spectol. Mae fi a cariad fi. Da ni'n siarad Cymraeg gilydd, da ni'n lyfr can Spectol. Can chi yw e, ie? Ie. Oh, nice. Dwi'n caru Gwilym, y band Gwilym. Dych chi'n nabod nhw? Oh, ie, dwi wedi gwrando nhw. Ie, ma nhw'n cool. Dwi'n credu. Lily, wyt ti'n gwrando i cerddoriaeth Cymraeg? Wel, dwi'n canu canion yn Cymraeg. Felly, canion fel Dal i Gredu. Pa fath o fel clasurol neu mwy clasurol neu showgerdd. Be, sorry? Showgerdd, like musical theatre. Oh, cool. Okay, nice. Oh, yeah, sa'n clywed o'r can na. Fab, wel, gyda fel... Gyda Cymraeg, ydy unrhyw beth ti'n ffeindio anodd? Neu pan ti'n defnyddio, pan ti'n siarad, falle Jacob, ro'n i'n trafod, i newid yr iaith gyda pobl. Falle mwy i Lily a Jacob, achos cefndir chi mwy Saesneg fel fi. Wyt ti'n ffeindio unrhyw beth anodd gyda'r iaith weithiau, Jacob? Pan ti'n mynd siarad fe, ti'n anghofio rai geiriau. So pan ti'n siarad mewn Cymraeg, it's what is it? I don't know. Un peth fi ddim yn really understand o. It's got treiglo trwyno, treiglo meddwl, treiglo all that jazz. Yeah. Yeah. Hwnna'n cael a bit confusing as well. I mean, we will sit i neud treiglo meddwl, I'm that's the only one. Yeah, i fi, y ffordd dwi'n meddwl o cofio yw, mae'n just helpu yr iaith yn lifo. So, os mae'n swnio'n dda, chances are, I'm not always correct, ond hefyd, fel, mae pawb dal yn deall ti, so paid becso gormod. Be am ti, Lily? Wyt ti'n ffeindio unrhyw beth
anodd o gwbl gyda dy brofiad gyda Gymraeg? Pan oeddwn ni'n ifanc, roedd popeth yn anodd i mi arbennig i trefnu geiriau, ond oherwydd fy cariad o'r iaith, oes dwi'n ffeindio gwaith anodd, dwi'n gweithio yn galetach, ond derbyn i'r Jacob, treigla meddal, treigla llais. Yeah, I mean, geiriau, mae'n dod gyda'r amser, ond hefyd, I mean, well, ti wedi weld fi yn barod, dwi'n wastad yn just fel beth ydi gair na. Dyna sut fi'n dysgu anyway, just by asking. A treigladau yn unigryw gyda'r iaithoedd Celtaidd a brydferth, ond hefyd anodd. Mirain, beth amdano ti? Wyt ti'n ffeindio unrhyw beth anodd gyda Cymraeg neu unrhyw beth fel na? Dwi'n astudio'r Cymraeg yn lefel ar ei troan, a dwi'n meddwl yr unig peth annoying weithiau dwi'n mynd deall i fel 2 N mewn geiriau neu 1 N, achos mae'n a lot o'n yn y Gymraeg. A fatha, sy'n just ddim pwynt cael 2 N. Pam mae double N na? A i hyd yn oed y thrawon fi fatha, dwi'n mynd gweld y pwynt o hyn. Neu fel yn Cymraeg, da ni'n gorfod dysgu lot o fel geiriau benywaidd a geiriau gwrwaidd, achos ti'n gorfod gwybod i ddweud hwn neu hon. A dwi'n gwybod o'n fel naturiol, fatha pan dwi'n siarad, dwi'n jyst yn dweud o'n naturiol. Pan ti'n gorfod sgwennu o gyd lawr, ti'n lefel, ti'n gorfod neu siŵr mae'n berffaith i gael marciau. Ac so, da ni jyst yn check ar y geiriadur os mae'n gwrwaidd neu benywaidd, pethau fel na. Da ni'n dysgu fel y treiglad meddwl a trwy nos, so fi gyd rhaid rwan fel mynd dros fan neu siŵr. Da ni'n gwybod o'n dda. Ond mae hwnna'n dod yn eitha naturiol pan dwi'n siarad. Ond, obviously, dwi'n mynd cael o'n 100% gywir trwy'r adeg, chos weithiau neu gael fel habits drwg a just dweud rhywbeth yn anghywir, ond dwi'n teimlo fel, mae dad fi efo Cymraeg rili da, a mae mam fi'n dysgu pobl, fel dysgu oedolion Cymraeg, so mae'n gorau gwybod y pethau cywir, so wneud i just cywiro fi os dwi'n dweud rhywbeth yn anghywir fel treiglo. Mam fi wneud yr un peth yn Saesneg. Ond, gyda gwrwaidd neu benywaidd, mae'n anodd i fi gwybod fel, beth ydi gwely, is it masculine or feminine? Achos dwi ddim yn bodoli yn Saesneg, so mae rhaid i fi dysgu, level, newydd, mae'n gallu bod anodd. Ond teimlo fel yn Saesneg hefyd, fel, o'n i wedi dysgu Saesneg yn ail iaith, ac yn ysgol gynradd, o'n yn neb o'n i siarad Saesneg i, achos o teulu fi gyd yn Cymraeg, fel hyd yn oed nanny tides a cousins a pawb yn Cymraeg, ac o ffrindiau fi gyd yn Gymraeg. So nes i'n really dechrau fel siarad Saesneg yn iawn tan ysgol uwchradd. Ond fatha, o'n i obviously yn gwylio fo'r sledu a stuff, so oedd yn dod yn hawdd. Ond oedd acen fi loads gryfach pam o'n i'n blwyddyn 7, a wedyn nes i'n neud lot ffrindiau Saesneg. So oedd yn hawdd. Ond fatha yn fanes, o'n i'n jymplo pethau fyny fatha, so ni'n mynd gwybod y gwahaniaeth o fel how many, how much, neu fatha, so rwy'n yn gofyn i fi am fel ruler, so ni'n rhoi nhw rwbr. Oh, really? Achos maen nhw'n swnio debyg, really, rubber a ruler. Ni'n neud o diwrnod y blaen hyd yn oed, achos o'n rwy'n gofyn fi am ruler, nes i rhoi nhw rwbr. Oh, I mean, gyda geiriau sy'n swnio'n debyg, I mean, yn Gymraeg, agos yn agor pob tro, I get it wrong. A mae'n rhaid i fi stopio a meddwl, achos, i fi, maen nhw'n debyg, neu 6 a 8, wahanol iawn, ond yn fy mhen i, debyg. So siwr o fod, yn Saesneg, mae'n gallu bod yr un peth, a dyw pobl sy'n siarad Saesneg fel iaith gyntaf, dyn nhw ddim yn really meddwl am pa mor debyg maen nhw'n swnio, really, ruler a rubber, O, mae'n diddorol, diolch am rhannu. Beth am fel, ydych chi wedi cael unrhyw enghraifft ddoniol gyda'r Cymraeg hefyd, lle ti wedi ffeindio dy hunan mewn sefyllfa ddoniol, neu ti wedi wneud camcymeriadau ddoniol gyda Cymraeg? Lily, you're nodding your head. Efallai dim stori ddoniol, ond trwy siarad Cymraeg, dwi'n wedi cyfarfod yn rhyw enwog, well, sort of. Mae ffrind gyda fi sy'n siarad Cymraeg, ac eithon ni weld Bohemian Rhapsody yn Castell Aberteifi. Roedd gret, a roedden ni rocio mas, a roedd rieni Gwilym Lee, yr actor, oedd yr chwarae Brian May, yn eistedd o blaen ni.
Oh, no way. So, mae'n dod, yr actor yn y ffilm, dod o Gymru? Yeah, Gwilym Lee, na ni. yeah. Ges ti llun gyda fe? Oh, na, Na. just a sgwrs. Yeah, just Yeah, siamai, hiya. Yeah. Gwilym. Mae'n cool. Yeah, cool, lad, yeah, diolch yn rhannu. Beth amdano chi? Jacob? Wel, ddim wedi cael stori, ond yn ysgol fi, mae rai allan dod o'r gogledd, a pobl o'r gogledd cael acen really strong. Yeah. A rai amser pan ti'n gwando nhw, ti'n nhw siarad Cymraeg, ti'n edrych ar nhw twice, and what do you say? A rai amser, acen more grieved than gweld pa iaith nhw'n gwrando siarad. Yeah, i fod yn onest, achos dwi'n dod o fel De Gymru a nes i ddim fynd lan i Gogledd Cymru tan o'n i'n yn y brifysgol, o'n i ddim yn really gwybod am yr acen Gogledd o gwbl, a nes i cwrdd rhywun am y tro gyntaf, a nes i ddim yn gwybod pa'r iaith oedd yn siarad, achos oedd acen ben yn grif iawn. A, obviously, mae acen i'n grif yn De Gymru, ond dwi'n gwybod yr acen De Gymru. It showed, i fod yn honest, how limited my exposure was of North Wales, and I just never went there. Pan aethon ni ar y wyliau ni, aethon ni Gorllewin Cymru, so my experience was west and south. So oedd yn, i fi, diddorol i glywed yr acen am y tro gyntaf hefyd, actually. Mirain, oed ti wedi cael unrhyw beth fel na pan ti'n siarad gyda pobl o De Gymru? Achos ni'n swnio wahanol a ni'n defnyddio geiriau wahanol, fel obviously llaeth neu llefrith, mas, allan. Ie, mae ffrind gorau mam fi yn dod o'r dde yn reiddiol, a dwi'n gweld hi eitha lot, a mae jyst yr acen yn swnio'n andros o wahanol. A fel, dwi'n cofio clywed o'r teledu nath fewn i fach yn i fel, dyn nhw'n siarad i daleg neu beth, ni'n pasio'r teledu o mam fi yn ystafell, so ni ddim yn ystafell yn iawn yn gweld y teledu, ac yn i fel, pa iaith ti'n gwrando ar? A wedyn nhw'n fel, mae'n Cymraeg. Ond mae'n gallu swnio'n rili gwahanol. A fel, da chi'n defnyddio geiriau fel mas yn lle, da ni'n dweud fel allan a stuff, ond, ie. Yeah, neu fel becso. Becso, yeah. Poeni ti'n dweud, yeah? Yeah, poeni. Mae lot o pethau fel yna, gyda y geiriau. Yeah. Iawn, so, awn ni just kind of finish it up gyda'r cwestiwn olaf, os mae'n iawn dy chi. Mae peiriant amser gyda chi, a chi'n gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol ble fasach chi fynd. Mirain? Dwi'n meddwl mae gennau un enghraifft, fel, dwi'n meddwl swn i jyst yn mynd nôl i pam oedd mam a dad yn fach ac o'n nhw'n byw yn, fatha dad yn byw yn ardal Gwynedd, achos oedd o'n dweud oedd o'n fel yn really Cymraeg, oedd o'n di symud rownd i'r ardal na gyd, oedd o'n di byw yn Canarfon, Cricet, oedd o'n di byw yn Llanuwchlyn, oedd o'n di byw fatha loads llawdd gwahanol yn fanna, ac oedd o'n deud oedd ysgol gynnar mor wahanol, a fel, oedd o jyst yn deud, oedd o ddim yn deall dim Saesneg, ac oedd o'n gorau fel dysgu Saesneg syml, fatha, ond o'n deud i fod fatha, be di'r bwrdd yn Saesneg, a stuff oedd o'n hynny fatha drwg am Saesneg, ac oedd lot o pobl yn adlo fel yna, di plant ddim fel yna dyddiau, achos mae pawb yn gwybod Saesneg yn iawn, a so ni jyst eisiau gweld fel faint Cymraeg oedd o yn y dyddiau yna. Yeah, mae'n enghraifft dda, actually. Yeah. Mae'n debyg iawn ond wahanol iawn. Mae'n actually eitha diddorol i mynd nôl ac yn weld hynna. Yeah, cool. Yeah, diolch yn fawr am yr ateb ti. Lily, beth amdano ti? Dau lle, hoffwn ni mynd nôl pan mae'r Grey's Anatomy yn dechrau, achos dwi'n obsessed gyda'r sio. Ond diffrifol, fyddwn ni'n mynd nôl i pan adeiladwyd i tu opera Sydney, achos dwi wir eisiau mynd i'r weld perfformiad. OK, iawn, diddorol iawn. Wyt ti wedi bod i y Sydney Opera House? Na, ond dwi'n eisiau mynd. Mae rhaid i ti. Obviously pan ni'n gallu teithio go iawn a stuff. Mae'n swnio rili dda. Diolch. A sa'n wedi weld Grey's Anatomy, fod yn onest. Ond, dwi'n gwybod mae'n poblogaidd.
Diolch yn fawr. Jacob, beth amdano ti? Wel, y dau peth fi'n gallu meddwl am yw mynd nôl pryd doedd yn pobl, just no buildings, nothing. And gweld sort of there back then. Yeah. Mae'n symud mirau, gweld teulu fi, pan oedd nhw'n fach, gweld y nan fi pan oedd nhw'n fach. Yeah. Yeah, siawns i weld y perthynas o'r dy deulu di, a pan ron nhw'n ifancach a stuff. Yeah, gweld sort of y nan fi'n tyfu lan. Yeah. Wnaeth i tyfu lan yn Ebbw Vale hefyd? Okay. Na, rieni fi dod o Torfaen, area. Okay, yeah. So yeah, sure, yeah, it'd be really nice i weld, ble chi'n dod. So with Bowers, back then, in the 40s, 60s. Yeah. Wahanol iawn i nawr, yeah, yn union, cyn yr internet a pethau fel na. Yeah, fab, diolch. Ymatebion really, really dda, diolch guys. Iawn, Lily, Mirai, Jacob, diolch yn fawr iawn am siarad gyda fi heddi. Mae wedi bod pleser i cyrdd pobl dros Gymru, a mae'n really pwysig i rhannu ein straeon ni, achos ni gyd yn dod o'r... mae cefndir wahanol gyda ni, a mae'n really nice i clywed a rhannu. So diolch yn fawr iawn. Nadolig llawen, gobeithio chi'n cael amser dda, poblwg gyda popeth gyda'r brifosgol a stuff fel na. Hwyl fawr. Diolch. Nadolig llawen i chi hefyd. Diolch. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am wrando. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. Hwyl fawr a cadw'n saff.